Mae'r ymgyrch y referendwm fel y tywydd yn dechrau poethu nawr ac mae'r holl sylw ar y referendwm ar y 30 o Fehefin. Dyn ni wedi bod yn trafod y neges positif am Ewrop, dyfodol Cymru sydd yn y fantol, a dyn ni'n gwneud penderfyniad enfawr. Mae lan i ni nawr i bleidleisio dros dyfodol ein cenedl. Ein cenedl dwyieithog o fewn Ewrop sy'n rhoi cyfle i ni gryfhau ein economi a creu swyddi. Dyn ni'n well yn Ewrop yn economaidd, yn ddiwylliannol, yn gymdeithasol. O bob ffordd o edrych ar ddyfodol Cymru yn Ewrop, dyn ni'n gweld Cymru yn llwyddo. Dyna pam fydda i yn pleidleisio i aros yn yr Undeb Ewropeaidd ym mis Mehefin, a dwi'n gobeithio byddwch chi i gyd yn gwneud yr un peth mwyn cenedlaethau'r dyfodol.